Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Orèng Bengkes, Bengkes kan tuh gitu. Orèng Bengkes dan sekitarnya. Inna iddatasy syuhur, saongghuna bitonganna bulân è sandhingnga Allah, itsna asyara syahra, panèka bâdâ 12. Yauma khalaqas samawati wal ard. Arè dâri partama Allah aghâbây langngè' bhumè, bulân nèka lakar 12. Minha arba'atun hurum. Dâri 12 bulân nèka bâdâ empa' bulân sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Ponapa empa' sè èmoljâ'aghi Allah ka'dinto? Sè tello' nèka apolong, sè sèttong nèka apèsa. Ponapa sè tello'? Dzulqa'dah. Sè nomer duwâ', Dzulhijjah. Sè nomer tello', Muharram. Tello' nèka apolong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Aponapa mè' ènyamaè Dzulqa'dah? Qa'dah ka'dinto dâri qa'adah, artèna toju'. Karna è bulân ka'dinto para sahabat ka'dinto dhimèn prèi dâri paperrangan, sehingga para sahabat ka'dinto lèngghi nang-tennang padâ bi' kaulâ bân sampèyan mangkèn. Mangkana ènyamaè Dzulqa'dah. Dzulhijjah, tempat orèng Islam alako hajji dâ' ka Muharram, èmoljâ'aghi è bulân ka'dinto èharammaghi bâdâ paperrangan, èharammaghi bâdâ pembunuhan. Mangkana tello' nèka èpagandhèng, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nèka ca'na rèng Arab. Ca'na rèng Bengkes laèn. Takèpè', takaè', talèmpèt. Sè anyamaè takèpè' jiyâ sapa ka' adâ' kalambâ'? Ngèpa mangghi sè anyamaè takèpè' sè kowana. Polana ènyamaè takèpè', akhèrra orèng Bengkes mon abângon roma, "Cong, jhâ' bângon satèya, na', satèya bulân takèpè'." Arapa, Ka'? Tako' takèpè'. Entara ka Jhâbâ, "Jhâ' ongghâ satèya, Cong. Bi-lebbi ka Malaysia, na'." Arapa? Tako' takèpè'. Sampè' sè abinèya ta' èbâghi mon bulân Dzulqa'dah nèka. "Ella, na', jhâ' akad satèya, jhâ' abinè satèya, Cong. Tunda ka bulân dâteng." Arapa, Ba? Tako' takèpè'. Jhâ' abinè tako' takèpè'. Apa ca'na kaulâ kan nèka sè èsarè. Jhâ' ghellâ' ta' tao nè'-kènè' jâ. Bhunten, Ka', ghi. Dâlem Islam ka'dinto tadâ' bulân nèka sè sial, tadâ'. Bhunten, Tan. Bulân takèpè' nèka mon abângon roma, èssèna nèka atal-talan nongghu. Sala lakè binè atokaran panabit apèsa'an. Mon ongghâ ka Malaysia teppa' ka bulân takèpè' nèka sala ta' andi' lako molè ètangkep polisi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, parlo èngaghâli. Ketika ajunan abângon roma teppa' ka bulân takèpè', ternyata ta' buwân. Ketika ajunan dâ' ka Malaysia, ternyata molè sala ta' ollè pèssè sampèyan bi' polisi ètangkep. Maka bânnè marghâ bulânna. Kèng polana kaulâ bân sampèyan ampon maka adâ' su'udzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon è bulân nèka èkalako sampèyan ta' kèra bhâjrâ. Jhubâ' panyangkana panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ètèbâ'aghi dâ' kaulâ panjhennengngan, akadhiyâ dhâbuna Allah dâlem hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' jâ' apa ca'na parsangkana tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka bhâghus, bhâghus. Mon èsangka jhubâ', jhubâ'. Jelas, ènggi? Paham? Padâ maghi mèmpè. Mangkana dâlem kètab Sahih Bukhari èdhâbuwâghi, "Ar-ru'yas salihah minallah, wal hulmu minasy syaitan." Kèngaè rèng Bengkes. Mèmpè bhâghus nèka dâri Allah dâtengnga, mèmpè jhubâ' nèka dâri sètan. Artèna, mon amèmpè jhubâ' nèka ta' kèra bâdâ artèna, jâ' lakar dâri sètan bânnè dâri Pangèran. Mon sampèyan tako', bi' Kanjeng Nabi èbâdâi sèttong cara, "Falyanfuth an shimalihi tsalatsa." Sampèyan mon tako' ka mèmpè jhubâ', maka kapan ngèdhing tengnga malem, sampèyan langsung adhep kacèr, pas acopa tello kalè. Juh, juh, juh. Kèng jhelling ghâllu tako' binèna bâdâ è kacèra kaè. Ebbâ' mowana dhâgghina kaè. Marè nèka pas adu'a. Napa du'aan? "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâ' ajunan Towan dâri jhubâ'eng mèmpè. Mon tokang ca' Arab, ca' Arab. Pala ta' tao jhâ' maksa, tako' marèna Allahumma pas cengngeng sampèyan. Ngghi? Tako' ca', "Ya Allah, pasalamettaghi dâri mèmpè jhubâ'." Maka mèmpè nèka ta' kèra amodhorottaghi, ta' kèra abahaya'aghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Coma jhâ' rèng Madhurâ cè' dâlâtèn, kabbhi èartè'è. Napa-napa polè karo mèmpè, jhâ' monyèn tekkè' èghâbây bitonganna kalèbunan. Tekkè' mennang, rèya. Tekkè' kala, kana. Tekkè' mennang polè, rèya. Tekkè' kala. Kan bâdâ sanèka, ta' ngghi? Monyèna wek-kowek bâdâ orèng matè. Wuh, matè rè ghu'-lagghu'. Rè-bârèng teppanè corona adâ' wek-kowek ta' matè kabbhi, rèya. Ta' ngghi? È dimma bâdâ wek-kowek amonyè, jhâ' makè wek-kowek matè mon rè-bârèng, yo. Ta' ngghi, ca'èpon ghellâ' kè, Ustaz, bârâmpa è kanto abi'? Sadhidhi', ka è Bhângkalan nèka bâdâ sè abi' 190. Para' èpaghemmeddhâ bi' malaèkat nèka. 190. Coman kaulâ bân sampèyan masalah musibah ta' osa terlalu pèkkèr, jhâ' ko'-tako' ghâllu. Bâdâ corona, tadâ' corona, matè pagghun bâdâ, èngghi napa èngghi? Èngghi, bâdâ corona, tadâ' corona, sakè' pagghun, mala ca'èpon ghellâ' kassa'. Èkèr-pèkkèr bi' kaulâ justru ontongan sakè' abhâreng bân sakè' kadhibi'. Arapa? Makè ta' nyandhâ' ka tatangghâ ta' jhubâ' ropa. Bâdâ sè asilat bhâreng. Kaulâ bâru' mangkèn bâdâ orèng asilat ka kocèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, panyakèt nèka terros pas ècabhuta. Èbângkès terros tadâ', èngghi. Terros bârâs. Alhamdulillah, kaulâ kèngèng sanapa arè dâri mangkèn nèka onjhângan dâ' ka Bâduri. Akhèrra bâdâ sèttong kèyaè nèka adhâbu dâ' kaulâ, "Kèyaè, kadhi napa è Bhângkalan, Kèyaè?" "Bhângkalan, alhamdulillah, abit sè tadâ', ca'na kaulâ, abit sè bârâs." "Mè' bisa, Kèyaè?" "Èngghi." "È kanto mangkèn pa' sarana, Kèyaè." Nèka langkong sekitar satengnga bulânan dâri mangkèn. Ca'èpon Mekkasân Kotta nèka bâdâ sabâgiyân songkan, mala bâkto malem nèka ca'èpon sè matè katello abhâreng. Mala èdhing compo' nèka kifayah mangkèn katello, Kèyaè, matè abhâreng. È Bhângkalan, abit sè bârâs, ca'na. Orèng sakè', bârâs, ca'na kaulâ. Sè matè, èkobhurraghi engko' bi' kaulâ. Iyâ, mangkana èghibâ ka Mekkasân rèng sakè'. Pas atanya ka kaulâ, "Èngkèn, è Bhângkalan mè' bisa bârâs dâ'-adâ' panyakèt nèka, napa rahasiana?" Èjâwâb bi' kaulâ, "Bhunten, Bhângkalan ta' ngangghuy rahasia, Kèyaè." Terros, kèng sè nganam ngadâ'ân. Iyâ, Mekkasân rèng sè budhân jhâ' nang-tennang èngghi. Noro' giliran, ta' èngghi, Ka'? Sampang Mekkasân Sumenep jhâ' adâ' ponapa, Bhângkalan ampon dinyatakan zona merah. Bâkto nèka kaulâ kaonjhângan ka paragâ'ân, Ka'. Bhângkalan zona merah, Sampang Mekkasân Sumenep jhâ' adâ' ponapa. Kaonjhângan kaulâ ka paragâ'ân, pas kèyaè è paragâ'ân nèka pondhuk pesantren nèka aberri' pangomoman ka sadhâjâ santrè bân orèng sè nèngghu pangajiyân, ta' ollè asalaman ka Kè Kholil Yasin sè dâri Bhângkalan, polana Kè Kholil dâri zona merah. Kaulâ kapan dâteng kabbhi pas tanangnga sanèka, ta' langkong, Kèyaè. Kaulâ kèng telpon Kapolsek ghellâ' èpakon prokes, protokol kesehatan dijaga demi menjaga penularan virus 19. Kaulâ kèr-pèkkèran ngara kaulâ nyangghu korbhina corona ngara. Mè' èonjhâng sakalè mon ta' èsalamana ca'na kaulâ. Nyata abâcco bhâi ra, ca'na kaulâ. Ghi' pacè' sarana ghâllu. Haram ta' èsalami. Kaulâ kèr-pèkkèran, yâ dinah mon karo dâteng makè ta' asalaman. Kèng mon molèna dâgghi'. Arapa mè' aghellâ' sampèyan, Ka'? Nyangghu kèng rep-arepan amplop kaulâ bi' sampèyan. Bhunten, muballigh nèka mon sampè' pas apidato sè èarep amplop nèka dhusa rajâ, Ka'. Muballigh apidato, mon pas sè èarep bi' muballigh nèka amplop, dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng muballigh ta' èberri' amplop. Enten, aghâjâ' nèka, aghâjâ', Ka'. Ka kaulâ amplop nèka nomer pètto' asli nèka. Merdung nèka essèna, dhâddhi tako'. Abhânten, ongghuwân, Ka', ongghuwân. Kaulâ nèka pangajiân nèka pa' kalè, ta' èsongkemmè, Ka'. Bi' ca-kanca, telpon, tako' kèng èkaloppaè. Bhunten, jhâ' kaulâ bânnè kèng ngala' derrep. Ta' mon ngala' derrep, pola ta' èberri'è pènta. Jhâ' bânnè kèng ngala' derrep, kaulâ kèng adâ'wa èngghi. Èberri'è kala'a, pola ta' èberri'è dântè'a èngghi, jhâ'. Pola dântè' ta' lem èberri' molèya èngghi. Apa toman sakalèan kaulâ daerah Bhângkalan, daerah Kokop nèka, daerah Dupo', èonjhâng dân kaulâ, ta' èsongkemmè. Taon dâtengnga èonjhâng polè, ngettes ca'na kaulâ nè. Entar kaulâ, Ka'. Alhamdulillah, sè nomer duwâ' èsongkemmè. Kèng sè adâ'ân pagghun ta' èbâjâr, Ka', èngghi. Toman jhâ' pon ghi' bhuru jhâ' bânnè nyarè amplop èngghi. Nyarè essèna èkompol. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Bhângkalan marè dâ'-adâ' nèka bânnè kèng ngangghuy mal-amalan, lakar Bhângkalan nèka nganem dâ'-adâ'. Malah pemerintah belum mengadakan PPKM, Bangkalan itu sudah mengadakan lockdown parsial, kan? Kalampès. Belum ada PPKM, Bangkalan nèka sudah menyatakan Kalampès dan sekitarnya, kami Desa Kalampès lockdown parsial, sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? Maksoddhâ sè è kanto ta' ollè ngalèlèng ka dhisa lowar, sè è dhisa lowar ta' ollè ngalèlèng ka dâlem kanto, kecuali sè è kanto kèng ngalèlèng sè tatangghâ'ân ta' osa ka, atapa karè ngapa dinna' rè pajhât saran sè èartè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah terros ta' èpabâdâ'â polè panyakèt. Amin. Allahumma. Dan ghulâ bânnè orèng dokter. Ghulâ bânnè dokter. Bukan orang-orang pemerintahan. Dan ghulâ ta' ngartè ka panyakèt. Kèng mon ri'-bâri'eng panyakèt sè menimpa Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep nèka mon èkabâlâ corona, Ka', nèka tidak sesuai dengan definisi corona. Ngghi? Dhâddhi mon èkabâlâ corona, secara definisi ta' sesuai. Bi' dân ghulâ èkabâlâ, ghulâ bânnè dokter, ghulâ ta' ngartè. Karena corona ini penyakit menular. Dhâddhi ghulâ ngèbâ corona dâri Bhângkalan ka kanto. Toju' ghi' buru bân Kè Kholili. Ngallè ka Kè Kholili. Ollè 3 arè, Kè Kholili songkan. Songkan, ngallè ka rajina. Ollè 3 arè, rajina songkan. Dhâddhi lè-ngallè, atahap. Mon ri'-bâri'eng ko atahap, jhâ' sakarè dhâbun sakè' kabbhi, ta' ènggi? Jhâ' è Bhângkalan bânnè ènyamaè corona, ènyamaè korennan. Jhâ' per roma sakè' sampè' bâdâ ngoca' è Bhângkalan, "Pokok, Lè', mon ta' sakè' satèya'an andi' otang," èko. Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ' 15 arè. Apa jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr, tè-ngatè ka' sampèyan nèka. Bhunten, mandhâr terrosa salamet. Amin. Mon bâdâ sè ghi' songkan, mandhâr dhuliyâ bârâs. Mon sè bârâs, mandhâr ta' songkana. Sè la ampon sèdhâ, mandhâr husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ sè bâdâ, mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo, mandhâr ta' tè-matèyan. Sapa ngoca' amin, Bu? Sapa akota' è tengnga? Abânnya' pon lagi ngatellor nyarè ghi' patarangan, boy, lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, corona itu menular. Bânnè sakarè dhâbân ngari-bâring sampè' è laong compo' nèka bâdâ duwâ' orèng ta' toman kalowaran roma, rèng seppo binè'. Nèka sakè'. Sè nomer 2, corona itu untuk memutus mata rantai penularannya dengan cara karantina otabâ isolasi mandiri. Kan sanèka. Dhâddhi sè èteppanè sabâ' ghâlem kamar 14 arè, koncè labâng, jhâ' ka'-bukka' sakalè. Ollè 14 arè bukka', matè ènggi. Kan sanèka carana isolasi mandiri otabâ karantina, otabâ mon atommowana ghi' ngabu dong-codong rowa. È kamma ri'-bâri'eng bâdâ karantina è Bengkes, bâdâ karantina. Bâdâ isolasi mandiri, bâdâ protokol kesehatan. Marè asalaman sampèyan cuci tangan. Asalaman cuci tangan jhâ' ngakan ta' abâcco. Kèng ketika bârâs, bârâs kabbhi napa ta' bârâs kabbhi? Saè kabbhi napa ta' saè kabbhi? Dhâddhi, sacara definisi, mon èkoca' corona, kodhuna ta' bârâs. Coman ca'èpon ghi' bhuru, ta' penting abahas napa nyamana panyakètta. Ta' penting nyala'aghi pamarènta, nyala'aghi orèng laèn. Sè palèng penting nyala'aghi abâ' dhibi' ghulâ bân sampèyan. Mè' pola kèng dhusa rajâ ghâllu, mè' panyakèt nè-bânnèyan, Ka'. Ènggi. Ghulâ lambâ' toman nèko sèttong hadis, orèng nèka mon songkan, empa' malaèkat nèka toron, Ka'. Sè partama, malaèkat nèka nyabut ènoramowa. Malaèkat sè nomer 2 nyabut rassana dhâ'ârân. Malaèkat sè nomer 3 nèka nyabut kakowadhânna bhâdhân. Sè nomer 4 malaèkat nèka nyabut dhusa. Kèng mon ri'-bâri'eng ngara malaèkat sè toron nèka lèma'. Jhâ' èlong pas tengngel, Ka'. Apa ghulâ ngottèyaghi 15 arè ghu dhing-ngèdhing ponapa, jhâ' balsem èciom adâ' bâuna. Nya' ro'om adâ' bâuna, pokok èlong ta' dhing-ngèdhing ponapa sakalè. Kèng mon kapèpè ghi' kennèng jâ-kajâ ghi' nèng. Yâ mon kapèpè bhârâng ta' ngèdhing, Ka', yâ naghin vaksin sarèng ghi'. Kèng coma bâk nè-bânnèyan ètto, ngghi. Mon masalah kèng songkan, bâ lambâ' rèng songkan. Mon masalah kèng matèna, bâ lambâ' kèng coma matè abhâreng, sakè' abhâreng. Coman, pon ghi' bhuru. La karango'an abhâreng rèng matè nèka. Makè ta' nyandhâ', bhunten, ta' jhubâ' ropa. La kabâlâ matè kèya ènggi. Ta' ènggi? Sapora, Ka', kakè yâ kapatèyan ko' ta' nyandhâ'. È dinna' rèng kapatèyan lèma' tatangghâ, Ka'. Padahal makè ka sè kalèma padâ ta' entar kèya ènggi. Coman, dengan di alasan, mandhâr terros lastarè. Amin, Allahumma. La ulama menyatakan, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum ka kaum sè laèn nèka bâdâ faidana. Torè ghulâ bân sampèyan kala' faidana mangkèn. Lambâ' taon 99, dân ghulâ ghi' enga', Ka'. Dân ghulâ dhimèn taon 99. Ghulâ ghi' omor 8 taon, lambâ'. Ghulâ ghi' kènè', ghi. Mangkèn pagghun kènè'. Ghulâ kapan dâteng toron è sepèda ghi', ghuru rabu, Kè Holil rabu, bu-kebbuk pas ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè' èko." Jhâ' ghellâ' pennong bân aku arè bi' ko' aghi, Bu. Ghulâ sè nè'-kènè' karo orèng ngetto'. Lambâ' dân ghulâ enga' taon sanga'-sanga' nèka bu-kembuk nèka ka masjid, Ka'. Mon malem Salasa. Emmik ghi' ngangghuy corong, setrum ngangghuy aki lambâ'. Napa sè èmaos? "Tsumma arudduhu minal aras qabla an yabrudal faras. Wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Lambâ' nèka. Sè lakè' saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Lambâ' taon 2000, TV molaè marata orèng andi'. Taon 2004 bânnya' orèng andi' HP, dibâ'ân èlang, burdâ'ân ta' osom. Ontong 2021 nèka bâdâ panyakèt èlong tengngel. Bânnè karo masjid bân mosolla maghi kaembong paha oncoran maca burdâ ghi. Li khamsatun apal kabbhi, dhulan. Jhâ' ta' sanèka jhâ' li khamsatun nèka èlang jhâ'. Èngghi napa èngghi? Nèka faidana, faida. Mangkana ghulâ bân sampèyan adzikir ka Allah nèka jhâ' karo kala' bhutona. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ka Pangèran enga' nèka jhâ' karo ketika songkan, ketika bhuto, ketika parlo, ketika bhunga paenga', jhâ' ghâ'-pegghâ' adzikir, ketika sossa, ketika musibah, Allah bhâkal nolongè. Mangkana ca'èpon Gus Dur, kalawan Allah Kang Moho Suci kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali. Dzikir nèka sèyang arè sèyang malem. Kodhu bâdâ thariqat, kodhu bâdâ tarakat, kodhu bâdâ riyadhah, kodhu latihan. Jhâ' bu-ambu. Mon la sèyang malem manossa nèka ta' ghâ'-pegghâ' ka Allah, maka ca'èpon Gus Dur, uripè ayem, rumongso aman, dunongè rasa, tandhâ yèn iman, sabar narèmo, najan pas-pasan, kabbhi tinakdir saking Pangèran. Arapa mè' cengngeng, Ka'? Ta' ngartè. Lha, ka artèna nèka sampèyan ta' ngartè? Oh, iyâ padâ èngghi. Dhâddhi ghulâ nyangghu orèng Jhâbâ bi' sampèyan. Sè asli rèng Jhâbâ Kè Musleh nèka rèng Jember. Madhurâ kèng swasta, ghulâ Madhurâ kèng negeri èngghi. Kèng èpakala sè negeri bi' sè swasta, konèngan sè swasta. Jhâ' ghulâ ta' onèng mon ca' Jhâbâ padâ Madhurâna. Nèka artèna mon marèksana Kè Musleh nèka, insyaallah onèng artèna ca' Jhâbâ. Ghulâ padâ Madhurâ, Bu, padâ bi' sampèyan. Kèng ghulâ Bhângkalan bun bârâ'. Kèng ghulâ nèka Madhurâ bâgiyân bârâ'. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab èko. Ngajhi sampèyan bâ' ta' parcajâ, èngghi. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa bângkès nèka. Odi'ing nyaman, rassana aman, mantep atè, tandhâ kèng iman. Sabbhâr narèma, sanajjhân pas-pasan. Bânnè mas-pas tabunan, bânnè. Sakabbhina takdir dhâri Pangèran, sakabbhina takdir dhâri Pangèran. Ya Rasul, salamun. Ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji. Ya uhailal ju-, ya uhailal ju-. Pon. Sè partama. Ngghi. Napa sè partama? Karè kaloppaè. Cè' lebur ngajhi dinna' rè mèdhâ ghi' ta' molè la èlang kabbhi. Sè partama bulân Dzulhijjah. Oh, teppa' karè ngapa kakè, Bu? Cè' kan ghi' ta' toron la èlang kabbhi. Sè partama bulân Dzulqa'dah. Sè nomer duwâ', Dzul. Kenapa kok dinamai bulan Dzulhijjah? È bulân ka'dinto kaulâ bân ajunan hajji dâ' ka Baitullah. Mangkèn selama 2 taon ètotop, Ka'. Kaulâ bân ajunan torè anyo'on mandhâr ka'dinto kondisi nèka èpanormala polè. Amin, Allahumma. Mangkèn umrohan nèka mokka', tapè sebagian informasi untuk Indonesia masih belum bisa diberangkatkan. Mandhâr bi' Allah bisa èlaksana'aghi polè. Nèka mon èkèr-pèkkèr sakèng dhâri jhubâ'na zaman. Dan ghulâ mangkèn nèka ghulâ kelahiran taon 90. Dhâddhi mangkèn omor 13 taon ghulâ. Arapa, Bu? Iyâ, tello' èttong, sapa sè ta' tong-bitongan? Mon ghulâ ghi' ngodâ kan ta' tengngerjhât, makè nè'-kènè' kèng polana ghi' ngodâ, ghu'-lagghu' ghi' rènjhâng ghulâ kaèngghi. Nolè adhârâbhân ghi' ghulâ, cekko'en nolè èngghi. Dan ghulâ molaè ghi' kènè', Bapak Ibu hadirin, omor 30 èttong sampè' mangkèn, ta' toman mangghi informasi Mekka nèka ètotop bâru' mangkèn. Masjid. Ta' toman mangghi kabhâr masjid nèka ètotop bâru' samangkèn nèka. Èngghi. Ta' toman mangghi informasi sakola'an nèka èsettop sampè' 2 taon. Bâru' mangkèn nèka. Alhamdulillah, untuk Madhurâ aman, Ka'. Lebbi bângkès, bâdâ aman. Alhamdulillah. Mon è Jhâbâ nèka, bahkan è Bhângkalan Masjid Agung, tellasan Idul Adha kemarin korang dhiddhi' bâdâ carok gara-gara masjid nèka èkunci. Mon è Jhâbâ masjid jâ-rajâna pèngghir embong adâ', paghârra nèka èkunci kabbhi, Ka'. Masjid nèka èberri' bâcaan è lowar, ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. Mungkin masjid jâ-rajâ kassa' paghârra èkunci kabbhi. È bângkès, alhamdulillah, è masjid bâdâ è kanto masjid sè paghârra èkunci. Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârra. Apa sè èkunci èngghi? Karna ontong sampèyan dhâddhi orèng Madhurâ nèka. Mon pas sampè' notop masjid Madhurâ nèka makè polisina dhibu, Ka', sè ajâgâ èngghi. Mangkana orèng Madhurâ nèka kemenangan, ta' bi' nga' nèka nèngghi. Iyâ, bâi Suramadu. Mau ke mana, Pak? Surabaya. Ngèbâ sorat swab? Ta' ngèbâ. Vaksin? Ta' ngèbâ. Aswab ghâllu. Pas ètanya'aghi, "Sampèyan marè avaksin, Pak?" Marè ca'na polisina, jhâng tako' todus. Oh, iyâ padâ marè kèya. Dhing sampèyan kemma soratta, Pak? Bâdâ è kantor. Padâ dhi' ghulâ bâdâ è roma. Paè bâdâ remma rèng Madhurâ mon dâ'. Jhâ' rèng ana sapèdaan è Mekkasân, sala goncèng tello' ta' ahelma. Bâdâ lampu mèra jhelling tadâ' orèng, pas narabâs. Pas bi' polisi, "Prit, prit, mèngghir, Mas, mèngghir." "Dâri ka'emma sampèyan?" "Bângkès, Pak." "Sampèyan onèng tata cara berkendara?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra ta' ollè narabâs?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' èkanto lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' lampu mèra tempona odi' ghi' bhuru?" "Onèng, Pak." "Mè' narabâs, Mas?" "Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Iyâ, pokok ruwet, mon rajâna rèng Madhurâ jâ ruwet. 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 Mangkana sènga' maghi bilâ sè ngajhâk ngallè dhi bângkès sampèyan. Sampèyan ngallè adâ' emma, Ka', èngghi. Oh, ngallè dântè' sampè' matè kantè. Mandhâr bi' Allah. Masjid è Madhurâ pagghun èbukka' kadhi mangkèn. Amin. È Jhâbâ sakola'an nèka mangkèn 2 taon ampon ta' sakola. Mangkèn ampon molaè sè bâdâ sè maso'. Akhirnya sakola lewat daring ngangghuy HP rè, Ka'. Jhâ' la na'-kana' kènè' èberri'in HP kadhi nèka. Pas èberri'aghi pakèt. Asakola bhunten maèn game ta' ambu sakalè. Budhu ta' budhu? Nèka luar biasa, Ka', HP nèka. Dan ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon sampèyan ta' bisa ngontrol ghu-ongghu ka pottrana, sènga' jhâ' mellèaghi HP kadhi nèka. Nèka bânnè coma bânnya' makabin orèng, matellak lakè binè bânnya' ollèna HP nèka. Èngghi napa èngghi? Sampèyan andi' ana' binè, ana' binè sampèyan mon malem bâdâ è lem kamar, kamarra bi' sampèyan èkoncè, koncèna èessa'. Kèng mon pottrana sampèyan sè binè sè bâdâ è lem kamar negghu' HP nèka, makè bâdâ è lem kamar kamalèngan sampèyan, Ka'. Ta' mon lambâ' HP coma bisa nelpon, coma sowara. Mangkèn bhunten bânnè coma nelpon, Ka'. Mangkèn HP nèka bisa face to face, bisa mowa' atemmo mowa', bisa video call. Makè sè binè bâdâ è lem kamar, kèng mon HP nèka sè ètegghu', bâdâ è lowar aslina. Jhâ' nelpon mangkèn mowa bisa paddhâng. Bisa video call mangkèn nèka maghâbân rèng jhâu mowa bisa èkatèla'. Èngghi mon karo mowana sè èpapaddhâng, Ka'. Mon lè'èrra èpapaddhâng sakalè. Èngghi mon karo lè'èrra sè èpapaddhâng. Mon anu, Jhâ' cem-macem sapora nèka makè pès-tèpès ghâlânon bisa ngèrèm kotang nèka. Mon ta' kalèro bânnè karo kotang ngetthok, makè essèna haram èkèrèmmaghi kèya. Mè' tokang, ghulâ toman èkèrèmè bi' na'-kana'. Oh, peppan takaè na'-kana' ca'na ghulâ. Ètemmo ghulâ jhâ' ampo acaramah èkèrèmè video ngajhi, ca'na. Rèpot ghulâ èbukka' haram, ta' èbukka' èman. Arapa mè' aghellâ', Ka'? Ta' lebur sampèyan. Mon ta' lebur naghin vaksin sara sampèyan. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bis syahwah," dan jhâlân ka naraka nèka pastè napso nèka senneng, Ka', èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan è zaman kadhi mangkèn torè anyo'on ka Allah, mandhâr Allah dhuli èpalestarè zaman nèka. Amin. Sehingga kondisi normal polè, pangajiân bâdâ polè. Ontong è Madhurâ bâgiyân kalèbun nèka mengkal, ta' ollè bâdâ kerumunan, èbâghi bi' kalèbunna. Ta' ollè maso' sakola, kèyaè mengkal èpamaso'. Kèng èdu'aaghina, kèyaè sè mengkal, kalèbun sè mengkal, mandhâr lanjhângnga omor, mandhâr maso' sowarghâ dâ'-adâ' budiyân. Sampèyan bhâreng nèka kan mengkal kabbhi, nèka èro ca' akerumon, akerumon kabbhi èngghi. Kèng bâgiyân sampèyan sè kal-mengkal nè mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin. Mon sè kama'siyat bhâi mengkal, masa' ghulâ bân sampèyan ka sowarghâ ta' mengkala, Ka'? Jhâ' rèngan sabu-sabu narkoba mangkèn, èambâ' è bun dâjâ, nyoddhul è bun lao', èambâ' è bun tèmor, nyoddhul è bun bârâ'. Masa' ghulâ bân sampèyan ka sowarghâ pas ta' mengkala? Kèng mandhâr bâgiyân sè kal-mengkal nè, mandhâr bi' Allah èpasalametta kabbhi, tekka hajhât. Amin, Allahumma. Pon. Sè partama, bulân Dzulqa'dah. Sè nomer duwâ', bulân Dzulhijjah. Sè nomer tello' ka'dinto bulân Muharram. Mangkèn nèka lho, pas polana bâdâ arè sè istimewa è bulân Muharram nyamana Asyura, bi' orèng Bângkès pas ènyamaè bulân Sora. Sora nèka aslina Asyura, èkala' ghâmpang dhâddhi Sora. Nèka Madhurâ. Sè ngarang kitab Burdah nèka nyamana Al-Imam Abu Soiri dâri Messer. Ca'na rèng Arab, Abu Siri. Ca'na rèng Bângkès, Ziri. Èngghi. Mangkana Asyura dhâddhi Sora. Makè ama-nyamaè bhâreng rèng Madhurâ compo' nèka nyama'an ka sanèka kabbhi èngghi. Lah, è bulân Muharram ka'dinto bulân sè èharammaghi paperrangan. Mangkana ènyamaè Muharram. È bulân ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, è bulân mangkèn ka'dinto bânnya' peristiwa-peristiwa agung, bânnya' peristiwa-peristiwa luar biasa. Allah masalamet, Allah nyapora, Allah ngangkès dâri pan-bârâmpan bâlâi musibah dâri para anbiya wal mursalin. Satu, è bulân mangkèn bulân Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyapora dhusana Nabbhi Adam alaihissalam. Parlo èkaènga'è, kaji. Ketika bâdâ kalimat Allah nyapora dhusa, aslina kalimat dhusa nèka bânnè dhusa padâ bi' ghulâ bân sampèyan. Sala, tapè sala ta' sampè' dâpa' ka dhusa. Anapa sabâb? Allah adhâbu sanèka, "Ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhis syajarah." Adam, kakè bân Hawa neng sowarghâ, yâ kakan kabbhi sè bâdâ è sowarghâ, jâ. Tapè wa la taqraba hadhis syajarah. Kakè sènga' jâ' semma' ka sèttong bhungka sè nyamana khuldi. Nè, ca'èpon ahli tafsir, mosar ilèna sè ètodhu khuldi nèka sè ta' èbâghi dhâ'âr. Nabbhi Adam nèka ta' adhâ'âr nèka, adhâ'âr sè è bârâ' lao', kèng padâ khuldi. Kalèro napa ta' kalèro? Bhunten ta' kalèro, jâ' sè ètodhu ta' èbâghi dhâ'âr nèka, ca'èpon ulama. Nabbhi Adam lo' adhâ'âr nèka, adhâ'âr nèka. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sètan sè aghudhâ Siti Hawa bân Nabbhi Adam ka'dinto ngangghuy asmana Allah kalabân dhâbuwân billahi. Sehingga Nabbhi Adam nèka ta' pernah nyangka mon bâdâ orèng ngangghuy kalimat Allah ka'dinto nakal. Ta' maso' akal, ca'èpon Nabbhi Adam. Mon sakèng dâri moljâna asmana Allah, ta' mungkin bâdâ orèng ngangghuy asmana Allah ka'dinto lècèk. Akhèrra Nabbhi Adam ka'dinto kalabân èsoro, èpènta bi' Siti Hawa adhâ'âr. Dhâddhi sè mènta tho' nèka Siti Hawa, "Mayu, Ka', ngakan, enjâ' ta' apa-apa ghellâ' juwâ la sompa." Mayu ngakan. Akhèrra Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Siti Hawa, wah, abi' du buwâ, jâ-rajâ sè èdhâ'âr. Ca' ghellâ'. Nèka carèta tafsir ghulâ, ngghi. La saamponna buwâ khuldi nèka maso' ka dâlem tabu', Allah makon Malaèkat Jibril, "Jibril, tarèk khuldi è tabung Adam bân Hawa." Ètarèk sè khuldi sè bâdâ è tabung Nabbhi Adam, ètarèk ka attas, polana bâk sè morajâ nyangghât ka è lè'èr ta' bisa kalowar. Sampè' mangkèn pas cekka' nèka kan khuldi nyamana nèka. Bâdâ, bâdâ mon kè' lakè, mon dhing sampèyan tadâ' ngallè ka bunda jâ bhâi èngghi. Ngangghuy cadar sakalè bâdâ ghi. Lah nèka buwâ khuldi. Dhing Siti Hawa, karna duwâ' jâ-rajâ sè èdhâ'âr, Ka', ètarèk. Lo' sampè' duwâ' kalè. Ngajhi yâ, pas dâ' iyâ rèng dinna' nè. Pas dâ' remma sè nerrangngaghi mon dâ' iyâ rèng. Dhâddhi nèka wâ'-buwâ'ân sowarghâ, Ka'. Mangkana bânnè karo na'-kana' kènè' sè lebur. Makè na'-kana' sè cè' kènè' lebur kèya. Lah, Nabbhi Adam nèka ca'èpon ulama, Bapa' Ibu hadirin, èpatoron ka bhumè. 200 taon nèka atobhât ka Allah, ta' bângal ngangka' sèra. Ka'dinto sareng Allah èsapora è tangghâl 10 bulân Muharram. Ponapa sè èmaos bi' Nabbhi Adam tangghâl bulân 10? È tangghâl 10 bulân Muharram sè padâddhiyâ jhâlân èsapora, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." "Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana, kaulâ zalim dâ' kaulâ dhibi'." Bânnè pas sanèka, "Ya Allah, billahi bânnè kaulâ sè ngajhâk, empon la cetthok matana." Bhunten. Nabbhi Adam ta' nyala'aghi orèng laèn. "Zalamna anfusana, kaulâ zalim ka kaulâ dhibi'." Sanèka carana orèng nèka. Kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ è dâlem musibâ, maka carana mon terro musibâ nèka èangka', jhâ' nyala'aghi pamarènta, jhâ' nyala'aghi tatangghâ. Torè, pola mè' kaulâ bân sampèyan bânnya' ghâllu dhusa kalabân Allah èberri' musibâ. Mon la ngako salana dhibi', bi' Allah nèka èangka'. Padâ bi' orèng entar ka dokter, Ka'. Entar ka dokter nèka, Ka', sè ètambâi mon ngako panyakèddhâ dhibi'. Mon panyakèddhâ orèng sè èako ta' kèra ètambâi. Ta' ènggi. Entar ka dokter sampèyan. "Sakè' napa sampèyan, Ka'?" "Abu, kaulâ nèka mon tèdung ampo metto nang-konang." "Bulâ buru bâddhâi butol mon metto nang-konang." "Bânnè, maksoddhâ metto nang-konang nèka enga' sèngko pettengngan. Kaulâ nèka mon ajhâlân soko nèka ngoronyo." Lha nèka mon èkabâlâ panyakèddhâ dhibi' bi' dokter èberri' obât sampèyan èsuntik, bârâs. Kèng mon sè èkabâlâ panyakèddhâ tatangghâ haram ta' kèra èberri' tambâi ghutto cèthagghâ. Ta' ènggi. "Sampèyan napa, Pa', entar kanto?" "Kaulâ ano, Pa' Dokter, jhâlâu' nèka mon tèdung ampo sakè' cèthak. È jhâ' rajâ ampo kapettengngan è jhâlâu'." Lha nèka sampèyan sala ta' èberri' èsaltè' kopèngnga. Sanèka orèng nyo'on sapora ka Allah, ka'dinto ako dhusana dhibi', insyaallah bi' Allah bhâkal èsapora. Amin, Allahumma. Ajiyâ, ajiyâ, jhelling kabbhi, jhelling dâmma, jiyâ. Kapan Kè Musleh jâgâ, pas ngalèka Kè Musleh kabbhi. Lakar dâ' iyâ mon sè ghântheng lèbât sè jhubâ' ètèna'aghi. Mata ma' karèng apa dinna' rè, cè' dâjâna ghântheng. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. Asareng, ya Rabb bil. Ator, ya. بلغ واغفر. Ini sè ta' mèlo, kan. يا واسع الكرم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. Asareng, ya Rabb. بلغ واغفر لنا يا Pon, è tangghâl 10 bulân Muharram, Allah nyapora Nabbhi. È tangghâl 10 bulân Muharram, Bapa' Ibu hadirin, Allah nèka nyapora otabâ Allah ka'dinto narèma taubâddhâ Nabbhi Yunus. Nabbhi Yunus nèka adâ'wa nèka 40 taon. 40 taon nèka ollè ommat nèng kaduwâ. Buru Nabbhi Yunus nèka ngangko, Ka', nompa' kapal. Ontong teppa' ka Nabbhi Yunus karo ngangko, teppa' ka ghulâ pas mellèaghi mercon, bâli aleddhu' kabbhi, ènggi. 40 taon ollè nèng du bigghi' orèng nèka, lho. Kèng pas teppa' ka cèthak bâto kèng ngarang. 40 taon. Akhèrra è dhâlem tasè' ka'dinto, kapal nèka aghuli santa'. Kabiyasaan kapal, mon kapal nèka aghuli santa', karna nèka muatan terlalu bânnya', kodhu buwâng ka sorang. Èyondi, sèra sè kodhu buwâng, kalowar asmana Nabbhi Yunus. Orèng laèn ta' endâ', enjâ' orèng bhâghus rèya. Èyondi polè, Nabbhi Yunus polè. Èyondi polè, Nabbhi Yunus. Nabbhi Yunus pas adhâbu, "Ta' osa, kana', ta' osa ondi, ko' alonca' bhâi." Alonca' Nabbhi Yunus pas èambâ' kalabân jhuko'. È dhâlem jhuko' nèka tadâ' laèn sè èbâca bi' Nabbhi Yunus. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Anèka, "إني كنت من الظالمين." Ya Allah, kaulâ nèka orèng zalim. Bânnè nyala'aghi ommat kaulâ, Pangèran. Billahi, jhâ' kèng ommat ta' mengkala kaulâ ta' buru, bhunten, ta' nyala'aghi ommat, ta' nyala'aghi orèng laèn. "إني كنت من الظالمين." Mangkana mangkèn kaulâ bân sampèyan tadâ' polè sè lebbi penting, torè nyo'on sapora. Ako, jhâ' kaulâ bân sampèyan bânnya' loppa ka Pangèran, bânnya' ènthèng, ibâdâ ta' istiqomah. Mangkana bi' Allah èberri'in musibâ nè'-kènè'an. Kènè' nèka, Ka', èngghi napa èngghi? Kènè'. Mangkana mandhâr dhâddhi faèdah, sehingga mon la aromasa jhâ' abâ' kalèro, abâ' sala, insyaallah èangka' sareng Allah. Amin, Allahumma. È tangghâl 10 bulân Muharram, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Allah masalamet Nabbhi Nuh alaihissalam dari banjir bandang yang meliputi semua bumi. Bahkan sè lebbi para polè, nèka sè takellem bânnè coma orèng kafir. Nabbhi Nuh nèka ana'na dhibi' nèka takellem. Karna noro' kafir. Nabbhi Nuh ngajhâk, يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. Yo, noro' engko', na', jhâ' noro' rèng kafir, mayu ongghâ. Enjâ', Pa', ko' ta' noro' kakè. Dinah ko' dhâggi' entara ka attas ghunong, jhâ' dhâggi' ko' salamet. Ngoca' ghi' ta' marè. Èghulunyo' kalabân aèng, matè Kan'an dâlem kabâdâ'ân kafir. Marghâna ta' atoro' Nabbhi. Banjir. Bâdâ sè adhâbu sampè' 40 arè banjir. Bi' Nabbhi Nuh nèka kabbhi èpaongghâ, jhârân duwâ' lakè' binè', marmut duwâ' lakè' binè', man-koman duwâ' lakè' binè', tongo duwâ' lakè' binè', rot-sorot duwâ' lakè' binè', èngghi. Dhâddhi mangkèn sè bâdâ rè-karè nèka bâgiyân sè èpamaso' ka dâlem. Èngghi. Saamponna tangghâl 10 bulân Muharram èpasalamet, Nabbhi Nuh pas mapolong, "Mayu, sapa sè andi' rè-karèna bherrâs, sapa sè andi' rè-karèna oto', sapa sè andi' rè-karèna kacang, sapa sè andi' rè-karèna kadhâlli?" Pas èpapolong, pas èghâbây tajin. Sampè' mangkèn tajin nèka èkalako bi' rèng Bengkes, pas ènyamaè tajin ressem. Mè' ta' ressem jhâ' kabbhi pasang ka dâlem. Anèng tajin, anèng peddhis, jhâ' bâdâ cabbhina. Èngghi napa èngghi? Nèka keterangan nèka ètolès sareng Asy-Syaikh Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin, bahwa pertama kali sè abâdâ'aghi tajin bubur suran otabâ tajin ressem nèka Nabbhi Nuh. Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan aghâbây bân tangghâl 10 mengenang bagaimana Nabbhi Nuh menyelamatkan diri sebagai generasi Adam kedua. Karena samarèn nèka tadâ' orèng polè, karo kèng orèng sè bâdâ è dâlem kapal. Sampè' mangkèn dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nèka katoronan dâri nèka kabbhi. Di tanggal 10 bulan Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto masalamet Nabbhi Musa dâri Fir'aun. Ngghi? Dhâddhi ètabâng ka lao', buru ka lao', tabâng ka tèmor, buru tabâng ka bârâ', teppa' tangghâl 10 bulân Muharram, Nabbhi Musa ka'dinto empas bâdâ è adâ'na Songay Nil. Ta' bisa buru. Buru ka kemma pon, la èkeppong kabbhi. Akhèrra pas Allah nèka adhâbu, untuk dhungket nèka ètepporraghi ka Songay Nil, Songay Nil nèka pas apèya. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.